Hello, teˇ g'aˇ le le. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ laˇ, zuhꞈ maˇ daꞈ laˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon g'aˆ shaˍ g'uiˬ cawˇ-a ve hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ piˇ ve g'aˆ shaˍ g'uiˬ hk'e le, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ piˇ tuˬ gu taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ October pa 7 nyi, shiˉ peuˬ 4 nyi, faˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ tuˬ ve aˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ 12, ka naˉ 2 hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 2. G'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oꞈ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ te leh biˇ la shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chi beuꞈ G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo mui chehˇ taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ-oꞈ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ciˉ cawˬ saˍ laꞈ geh laˬ leh k'oˆ ve ceˇ, Saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ lonˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ a taˍ leh nawˬ geh ngaˬ bon maˇ lawˬ la-o mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Htoꞈ ma pa taw le tehꞈ na nyi piˇ ve, A loˍ, saˍ laꞈ nawˬ ve bon yehˬ hk'aw ngaˬ mui-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ mehˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ tawˇ tsuhˆ te tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve, beˆ daꞈ chehˇ ve, juˇ daꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hponˇ hpaw-a leh hponˇ nyi chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hponˇ awˬ hk'aw lo ve genˇ leˬ guiˇ chehˇ ve, hkawˇ yehˬ te paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ taꞈ iˉ maˇ mui naˇ laˇ naˇ laˇ te ve, a loˍ ngaˬ nyi ma shuˍ shaꞈ jaˇ. Ngaˬ nyi ma shuˍ shaꞈ jaˇ. Chi pa taw nawˬ ve bon yehˬ hk'aw hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o bon maˇ lawˬ la-o tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yoˬ laˇ. Oˇ hk'e k'o laˇ sheˍ, ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ ceuˬ tcuh shaˍ. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ maˇ laˬ-oˬ ve pa taw, k'oˆ leh laˬ hkehˇ teˇ hkehˇ piˇ ve, laˬ hkehˇ teˇ hkehˇ hk'awꞈ iˉ kaˆ hk'a biˇ keu leh hehꞈ laˬ hkehˇ chi ve a yuˬ leh, nawˬ teˇ hkui bon lawˬ-a leh tawˆ la ve bon yehˬ chi ve teˇ caw caw-a laˬ hkehˇ chi a yuˬ. Iˉ kaˆ taˇ sheˆ tcuh tehꞈ tehꞈ te, iˉ kaˆ teˇ jaˆ kaꞈ taˇ sheˆ tcuh. Hk'a biˇ keu-a ve pa taw hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te yaˇ miˇ ma chi kaꞈ shaˍ lonˉ-a k'oˆ ve hk'e le, yawˇ laˬ hkehˇ teˇ hkehˇ piˇ ve, laˬ hkehˇ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ keu ve nyi leh, bon yehˬ cawˬ-a te ve teˇ a ciˉ vaiˇ chaweh k'ai te htaˇ sheˆ-e te laˇ ve pa taw, laꞈ sheh nyiˇ paˉ k'awꞈ yuˬ leh chi iˉ kaˆ nyi leh laꞈ sheh maˇ g'a veˆ tuˬ ve a yehˉ te ve, miˬguiˬ kaꞈ a yehˉ yehˉ hk'awˇ nyi leh miˬ k'oˍ hk'aw maˇ g'a naˆ keu tuˬ te leh, hk'e te ci nyi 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 leh awˬ mehˆ shiˍ hk'awˇ nyi hk'awˇ nyi leh bon yehˬ teˇ caw caw leh shaˍ lonˉ geh k'awꞈ gaˬ la leh, laˬ hkehˇ teh piˇ-a ve. Oˇ, iˉ kaˆ maˇ sheˆ law neˬ k'o, maˇ sheˆ shaˍ lonˉ, sheˆ-e la k'oˆ laˇ. Nawˬ taˇ sheˆ tcuh k'oˆ laˇ pa taw sheˆ-e la ve ngaˬ hkiˉ leh, ngaˬ laꞈ sheh nyiˇ paˉ te hk'a leh yuˬ-a le ngaˬ ve yaꞈ k'oˆ kaꞈ juˇ ve hk'a leh nyi-a mvuhˇ mvuhˇ nehˬ nehˬ maˇ sheˆ tuˬ hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ ve pa taw maˇ sheˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o bon yehˬ yehˬ miˉ hpaw-a mawˬ leh a, a shu k'oˆ ma bon yehˬ hk'aw chaw chehˇ-a mawˬ leh a, a chaw chehˇ a chehˇ na a shu k'oˆ ma bon yehˬ k'aꞈ nyi hkawˇ a nawˇ, bon yehˬ yehˬ miˉ k'aꞈ nyi hkawˇ a nawˇ, choˬ kaˬ lo sheˆ la dawˇ leh chi ve a tiˉ vawˆ-a leh bon yehˬ nyi hkawˇ a nawˇ k'oˆ ma tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Eˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi yoˬ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'a leh shu aꞈ tiˉ ca nyi toˇ chehˇ ve law, shu aꞈ ca nyi toˇ leh shu mawˬ ve, bon lawˬ htaˇ kaꞈ shu mehˆ hpaw ve nawˬ mawˬ ve, bon lawˬ htaˇ shu hpu leˬ guiˇ ve nawˬ mawˬ ve, shu tawˇ yaw daꞈ ve nawˬ kaˇ ve nawˬ naˍ paw oˇ ve tiˉ naˬ ve law nawˬ. Shu bon lawˬ kuiˬ, bon hkawˇ leh bon k'aw jaw leh bon maˍ hkawˇ shaˍ laꞈ geh teˇ geh nyi ma teˇ geh tiˉ taˍ leh, hk'a dehꞈ nyi-a leh hk'a dehꞈ maˇ hkawˇ k'o aˬ yonˍ saiˆ ve nawˬ nyi ma dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te ve maˇ heˆ ve pa taw, nawˬ nyi ma awˬ chawˬ oˇ gaˬ oˇ gaˬ Hpuˇliˇpehˇ liˇ hpehꞈ leh nawˬ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi na g'a la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ laˇ k'oˆ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw mui-a ve maˇ k'oˆ, chi teˇ hkui hk'e le aˉ hk'aw lo chehˇ leh phone ceh ehˉ ceh yaw leh na ve kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ hpaw na ve pa taw, mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ leh 3 naˍ riˍ 4 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ hpaw na ve pa taw, na na leh zuhꞈ muiˉ k'awꞈ k'ai paˍ kaꞈ cawˬ naˍ maˇ shehˍ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, chaw oˇ kaˬ lo maˇ jaˇ laˇ ve teˇ yanˇ, dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ maˇ te g'a k'o, shuˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve hk'a biˇ cawˬ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a chiˇ nyi kuiˬ, g'a henˇ yuˬ kuiˬ, teˇ kaˬ teˇ g'a cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, Lawˇtaˍ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ hk'aˇ suh paˇ laˬ ve Aˍbraˍhanˍ ve awˬ shaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ-a ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ geh awˬ paˇ awˬ chehˇ-a ve Lawˇtaˍ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh awˬ bon g'a ga pawˇ g'a ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ geh ve awˬ bon teˇ hpaˍ Lawˇtaˍ geh g'a leh, Lawˇtaˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ paw sha la ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ paw sha la ve, yawˇ cawˬ la ve k'oˆ ve chi, Yawˇ puiˉ leh cheuˬ leh ca g'a leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh g'a ve dawˇ ve hehˉ a. Awˬ a shu paˍ leh awˬ shaˍ paˍ chehˇ kuiˬ pehˬ daꞈ tuˬ te ve yawˇ awˬ hk'awꞈ hpawˇ cuˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ yawˇ Aˍbraˍhanˍ geh chi hk'e hk'aw cuˇ lawˬ naˉ k'awꞈ te toˇ kaꞈ chi hk'e awˬ bon g'a k'o, oˇ daꞈ jaˇ ve Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ miˬ tawˍ kuiˬ hpawˇ ngaˬ leuˆ yuˬ k'oˆ leh, hk'aˬ ma k'awꞈ paw sha tuˬ hehˉ tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Yawˇ dawˇ ve awˬ yawˇ paw sha la ve chi yawˇ hk'aw yawˇ G'uiˬsha awˬ bon g'a ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ leh, yawˇ hk'aw yawˇ paw sha la ve dawˇ ve, Aˍbraˍhanˍ pa taw yawˇ paw sha la ve yawˇ maˇ dawˇ. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ maˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ nyi leh Sawˉdonˍ hpawˇ lo yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Aˍbraˍhanˍ g'a hpaˆ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve, yawˇ ve dawˇ a kuiˬ awˬ htoꞈ ma dawˇ a ve le. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ bon pa taw maˇ heˆ. Yawˇ hk'aw yawˇ te leh g'a ve k'o, yawˇ awˬ mawˇ jeˬ paw sha la ve maˇ ve teˇ yawˇ uˉ nawˬ nehˆ dawˇ nyi chehˇ ve pa taw, yawˇ awˬ to luˬ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, miˬguiˬ pehˇ jaˇ ve pa, miˬguiˬ pehˇ jaˇ ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ ca dawˇ nyi maˇ g'a leh, caˬ ciˇ yehˬ lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh te sheˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ shaw keu sheˍ leh, ngaˬ ve nyi ma ngaˬ ve co ha nawˬ awˬ pon awˬ hk'awꞈ yaˇ maw chaweh g'a jehˇ tuˬ shaw hpoˆ taˍ peuˬ tehꞈ dawˇ chehˇ htaˇ, nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, nawˬ shaw teh taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ k'ai tuˬ le tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ gaˇ ve, yawˇ dawˇ kuiˬ yawˇ ve miˬguiˬ, yawˇ ve hpu shi, yawˇ ve mawˇ jeˬ, chi teˇ hpaˍ chi ma ma hk'aˬ hk'e te tuˬ leh, yawˇ ve dawˇ nyi kuiˬ, yawˇ ve chiˇ nyi kuiˬ chaw, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, uiˍ la mvuh la paw la sha la k'oˆ ve chaw maˇ loˍ ve maˇ heˆ. Loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ loˍ ve maˇ heˆ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ lehˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ ceh tiˉ nyi mawˬ leh uˉ hkeuꞈ tcuhˉ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve aˉ yaˇ mvuh ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ chaw a shu g'a chiˇ nyi tuˬ le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ teh taˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ ve lehˬ, Yeˍsuˆ hpehꞈ ve awˬ lawn. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 11. Awˬ lawn k'o, teh taˍ peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo shi, hpu, haˉ pui shehnˉ, suhˆ, zuhˇ, chi g'awˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh k'awꞈ caˉ te ve k'o, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ hk'a tawˍ leh tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve, shi, hpu, shehnˉ yuˬ leh te ve k'o, yeˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˆ zuhˇ, suhˆ hk'e ve, zuhˇ hk'e ve, chi g'awˇ hk'e ve htaꞈ k'awꞈ caˉ te ve k'o, luˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ geu, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ cehˬ hpehꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ geu daꞈ leh awˬ cehˬ daꞈ leh awˬ yawˇ daꞈ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ g'a daꞈ la piˇ tuˬ loˍ ve. Hpeuꞈ maˍ lehˬ ka naˉ ve 22 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi, ngaˬ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Alpha Omega, Aˍlaˍhpaˆ leh Awˇmeˍgaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui a Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ceh tiˉ g'a k'ai tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ k'awˇ ji awˬ leh meuˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ tuˬ chi awˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi htaꞈ maˇ leunˇ tcuh gaˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2, hpeuꞈ maˍ ka naˉ ve 3 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo nyiˇ loˬ. Ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh yehˬ miˉ hpaw laˇ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh loꞈ-e leh yawˇ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ htawˇ ngaˬ geh caˇ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ ve ceˇ, kaˇ-aw laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui na ve awˬ hkawˇ cawˬ maˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hkawˇ ngaˬ hui na ve le? Saˍ laꞈ lonˉ hkawˇ htaꞈ na ve laˇ? Awˬ kaˍ awˬ nu awˬ meh bvuhˬ ve saˍ laꞈ hkawˇ htaꞈ na ve laˇ? Lawˇ paˇ paw leˬ teˇ hpaˍ hkawˇ htaꞈ na ve laˇ? Shaꞈ shaꞈ ma hkawˇ htaꞈ na ve laˇ? Taˇ na tehꞈ maˇ k'oˆ, g'a na ve. Yaꞈ hk'aˇ, a yeˉ uiˍ jaˇ g'a kaˇ tuˬ ve na chehˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le? Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ nawˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ le? Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ loˍ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ. Nawˬ hui htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ ve Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ k'oˆ piˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ kaꞈ awˬ hkawnˍ shaw ve g'awˆ kuiˬ htaꞈ teh taˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, kanˉ te hui leh mawˇ pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ leh ngaˬ geh g'aˇ jehˇ laˇ-oˆ k'oˆ tehꞈ kuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ htaꞈ yonˍ loˬ. Awˬ pa htaꞈ kaꞈ yonˍ loˬ. Nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ chehˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ aꞈ ponˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ maˇ uiˍ, vaꞈ hpuiˇ shaˆ leh vaꞈ hpuiˇ mui hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh k'ai tuˬ loˍ ve, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ, shu hpehꞈ sha ve, shu paw sha ve, shu g'a caˇ g'a dawˬ ve, shu uiˍ la mvuh la ve, awˬ paˇ awˬ keu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ nyi. Ngaˬ hui ve chiˇ nyi kuiˬ a shu le, Yeˍsuˆ tiˉ yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ na laˇ ceh, Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ a laˇ ceh, Yeˍsuˆ maˇ peˍ maˇ pa laˇ ceh ceh, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ pa tuˬ maˇ loˍ. Chi g'aˇ chiˇ nyi a cawˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve, awˬ paˇ awˬ keu lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ teh taˍ ve ha lehˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yaꞈ taw ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ dawˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chi beuꞈ G'uiˬsha ve k'aw jaw laꞈ sha paˇ lo mui chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo g'a hkanˍ suh tuˬ awˬ pon yawˇ maˇ yaꞈ taw. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ lo teh taˍ ve laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve awˬ pon yawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ nyi leh g'uiˇ yuˬ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ ca dawˇ k'ai, taˇ ca dawˇ nyi k'ai, taˇ ca dawˇ tawˆ k'ai, taˇ ca dawˇ peu k'ai, taˇ ca dawˇ guiˇ k'ai. Ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ law ve hk'e, dawˇ nyi ve hk'e, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh, ngaˬ hui ve naˍ paw htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˇ na taˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve k'o, a shaꞈ teꞈ ve maˇ yaꞈ k'ai maˇ hpiˆ k'ai leh daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oꞈ. Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na taˍ-oꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te taˍ-oꞈ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ gu laˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve naˍ paw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve dawˇ kuiˬ te kuiˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ cawˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ naˬ gawˬ ve tuꞈ hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve dawˇ teuꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh maˇ g'a hpehꞈ bawˬ tuˬ, nyi ma maˇ g'a loˍ hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha tuˬ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Covid htaꞈ pa taw kanˉ te kuiˬ ca maˇ g'a ve, caˇ kuiˬ mui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ kaꞈ maˇ htaw maˇ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo shaw shaw shuˍ shuˍ te peuˬ g'a tuˬ leh, ngaˬ hui te puiˉ ve aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve htaꞈ te biˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ maˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ la piˇ-oˆ mehˍ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ yaˇ ve awˬ suhˉ awˬ shaˍ pun ve teˇ yanˇ, Awˬ pa ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ tawˆ la tuˬ yawˇ te ve, loˍ ve chaw htaꞈ hk'a piˇ ve leh, naˬ ve chaw kuˬ na-e ve, shu awˬ pon yawˇ a shaꞈ taˍ ve, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te peuˬ tuˬ maˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˇ tuˬ, nawˬ hk'e le shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ